أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bii n fintita naŋ ne ka diyaamu. Diyaamoo meŋ a jarita fo ŋa a fo. N ko n maŋ taa finti naŋ puru ka audioolu dedaa, n be liifoolu le la, kuwolu siyaata, kuwolu be maŋ ke muneŋ kiniŋ, bari wallaahi billaahi tallaahi fo n si finti naŋ. NPP nkoolu, wallaahi ali be maaɲaa meŋ na. Ali maŋ Adama Barrow kanu, ali maŋ NPP kanu. Majority of NPP. Ali be diyaamoolu meŋ na forumoo to, a maŋ NPP maakoyi, a maŋ President Barrow maakoyi. Surtout NPP UDP nkoolu mennu be jee. Maaɲaa meŋ be keriŋ. Billaahi tallaahi. Ali ŋa taa. N ka taa le, n be siloo kaŋ ne, n be taa kaŋ. Hey, moo taa nte moo ti. NPP, surtout mennu ka i faŋ ke ko itolu niŋ President Barrow le naata from UDP, itolu le taa mu NPP ti. N ko, niŋ atolu le taa mu, ali a taa. Niŋ atolu le taa mu, ali a taa. Moolu be siiriŋ, i be ali watch kaŋ, ali be maaɲaa meŋ na, ali ka meŋ fo President Barrow faŋo ye. Ntolu ŋa wo le je, wo le faŋo be taama kaŋ. NPP, you are in alliance with people. Ali wo loŋ. Moo wo moo maŋ tara, meŋ niŋ President Barrow maŋ bo naŋ UDP, wo i maŋ naa ɲoo la, wo le maŋ tara NPP. Hey, atolu nte. Moolu ye President Barrow, i niŋ a ye alliance o ke ŋaniya seniŋolu la, wholeheartedly. Bari wallaahi, billaahi, tallaahi, ali be maaɲaa meŋ. Billaahi, tallaahi, a be naa koleyaa la puru ali niŋ moolu ye sii buŋ kiliŋo kono. Wuroo meŋ bee ka kuma, we are monitoring, watching. Kumoo meŋ ka fo, n bee be a monitor kaŋ, n be a watch kaŋ. Niŋ a beteyaata ali to, ali niŋ wo ye taa. Hey, luŋ ne tambita jaŋ, ŋa ɲoo ɲini le. Suutoo teli, n be teɲi-teɲi la ɲoo nooma, puru ka a je noo ko, we all in together to make sure a better Gambia. Bari bii, n ka meŋ je, a ka taama in NPP, billaahi, wallaahi, tallaahi, niŋ a maŋ stop, n bee le be nimisa la jaŋ. N bee le be n buloo loo la a kono. Hey, moo taa nte moo ti. We are all in together. Mennu ye saɲoo wulindi, i ka saɲoo tiki-taka, ka a fo ko itolu le taa mu President Barrow ti, itolu ye meŋ fo wo le ɲanta ke la, a maŋ ɲaŋ na place dii la moo la, outside the box. They are making a mistake. They are making a mistake. Aduŋ, nte faŋo la jeeroo to, aniŋ a la miirandi ɲaa to, aniŋ President Barrow ka a taamandi ɲaameŋ. Wallaahi, billaahi, tallaahi, a la kumoo, a be wo le taamandi kaŋ. A la kumoo, a be wo le taamandi kaŋ. Hey, NPP, ɲiŋ peace fonkoo meŋ be taama, peace award, a maŋ ke ko NPP le taa mu. Anything matter of President Barrow, n bee le denta a la, suutoo tili, n ɲanta ɲoo kundi la, ŋa ɲoo kacandi, we pay what, and we have a success program. Bari wallaahi, billaahi, tallaahi, NPP nkoolu, ali be maaɲaa meŋ na, ali maŋ a stop. Ali niŋ moolu bi taa ɲaameŋ, a be koyi. N ko ali ka ali saɲoo wulindi ko NPP, a kiliŋ si kuu noo le, a si kututee noo le, a si taa noo le, a si bankoo samba noo le. Time will come. People are sitting and watching. Kuma bee fo siyaata. Moo morondiŋ. Wallaahi, billaahi, tallaahi, ate maŋ tara the nuclear of meŋ niŋ Adama Barrow naata doroŋ. Hani i ye muŋ place le dii a la, people are not, i maŋ paree a noocoo la. But thanks to President Barrow, ate le faŋ ka masalahandiŋ ke, but this time we are watching. Hey, ntolu ŋa n na kalaalu niŋ penoolu landi le. N be a record kaŋ one by one, any movement, any inch, whether tomorrow we can sit in one house? No. Maaɲaa meŋ be keriŋ, niŋ a be continue kaŋ, puru ka sii buŋ kiliŋo faŋ kono, ka kacaa, it will not worth it. Niŋ ali si a samba noo, ali ye a samba. Kuma meseŋo siyaata. Diyaamu meseŋo siyaata. Moolu mennu be palaasoo to, President Barrow ye palaasoolu mennu dii i la, they worth commendation. I maŋ a je bii, i ko Laye Conteh. Ali President Barrow ɲolu ɲininkaa. Laye be Angleterre. Bari Laye Conteh ɲolu bee, pour ka a je noo ko APRC mansakundaa si bo noo jee ɲaameŋ. But thanks to the Almighty Allah, President Barrow ye wo je le. Aduŋ Laye Conteh, he play a big role in KMC politics as far as President Barrow is concerned. But today, palaasoo le be a tinna baŋ, moo ye Laye Conteh yabu baŋ? Palaasoo le be a tinna baŋ, moo ye Laye Conteh neŋ baŋ? Palaasoo le be a tinna baŋ, Laye Conteh maŋ ke diŋ kendoo ti baŋ? No. Ask anybody in this country. Fo ali ye Laye loŋ ɲiŋ kuma meseŋ kuwo la le baŋ? Fo moolu ye Laye loŋ ne disrespect kuwo la le baŋ? Hey, Laye Conteh is a no-nonsense person. Palaasoo, without palaasoo, wallahi billahi tallahi, moo wo moo ye Laye Conteh la history loŋ, nobody is there pour ka a yabu. Aduŋ a fanaŋ maŋ pare pour ka moo dooyaa. Bari kumoo niŋ a boyita, ali ka ali kuma siŋ kiliŋolu dundi. Ali ye feŋ feŋ niŋ, ali ye Laye Conteh dooyaa la, ali ye President Barrow le dooyaa la, because President Barrow le ye a je, a taa, a ye palaasoo dii a la. Wo palaasoo. Niŋ moo wo moo ye President Barrow kanu, i ye a respect, i ye a buuɲaa, billahi wallahi tallahi, a ye palaasoo dii meŋ na, i naata a respect la, i ye a buuɲaa. Hey, bari meŋ be keriŋ ŋa a loŋ ne. Aduŋ niŋ President Barrow maŋ mindful, mennu bee ka a duŋ ɲiŋ kuwo to, to be distant with alliance parties, billahi wallahi tallahi, they will come. We are working. Hey, ntolu maŋ naa pour ŋiriŋaara la. Atolu le ye palaasoolu ɲaa soto. Atolu le ye kodi kuwolu ɲaa soto. Because ali dalita meŋ na before 2021, wo le maŋ tara continue la, wo le ye a tinna ɲiŋ maamaŋo niŋ tantaŋ kosolu niŋ wuurubaalu niŋ kuwolu bee be keriŋ. We are aware. Bari ntolu niŋ ali maŋ naa confrontation. Ɲiŋ meŋ ka a fo Laye Conteh, APRC nkoo leŋ, you are making a mistake. Yes, he worked with the APRC government. But later on, he is not with us. He is with President Barrow and the team. Hey, ali kana ɲoo nene. NPP nkoolu, ali kuma meseŋolu bula. Ali niŋ moolu denta meŋ na, ali tanta a ti. Aduŋ niŋ ali ye a feel fanaŋ ko, you can go alone. We are ready. And nobody can stop us. Bari kuma meseŋo siyaata, disrespect o siyaata, kuma, dishearten kumoo le siyaata. President Barrow, i la partiyo control. I la partiyo control. I la party militantolu control. Disciplinary measure, niŋ a maŋ soto partiyo kono doroŋ, partiyo ka tara a faŋ bulu le. I lafita a operate la ɲaa wo ɲaa, moo bee be a operate kaŋ. We have seen it. What transpire? Moolu ye President Barrow dooyaa jaŋ ne, i ye a kaŋo jindi jaŋ ne, i ye a dooyaa, i ko a la kaŋo te loo la jaŋ. Ŋa a je jaŋ. Billahi wal kitab. But today, President Barrow is doing unwinding with those people. Fo wo le be continue la? Fo President Barrow be a ɲaabiti la wo le ɲaama? A saayiŋ doroŋ, kabiriŋ wolu bee maŋ noo, ali kumata ko, ŋa naa a la moo kendoolu, ŋa naa a la lambewolu, mennu ye a loŋ ko moolu be i kooma ka i lamoyi la, ŋa naa i dooyandi a ɲaa koto, ŋa i frustrating, pour i si bo noo President Barrow bala a ye kiidoo ɲaameŋ. Hey, President Barrow, think twice. Look at the issues. What is going on on your party? Ɲiŋ problemoo bee emanate before the Congress. Congress o naata lafaa, a naata kotenke, n dunta election olu kono, i ye a bee duŋ ɲoo to. And those people are still fighting to make sure you are unpopular as far as this country is concerned. We APRC, n naata niŋ ŋaniya senuŋo for the alliance. But we had lot, and we have stored lot, and we are going to analyze it. Place maŋ ɲaa a tinna moo ye moo horomantaŋyaa. Place, ntolu maŋ naa place ɲiŋ na ŋa bankoo la kayiroo ne. Bari i la moolu, you have to have a control mechanism. Ka i kumandi, i ye kekuwo loŋ, i ye fokumoo loŋ, i ye a loŋ i be maaɲaalu meŋ na in this country. It's uncalled for. Moo wo moo, Ala Tallaa Mansoo ye wuluu, a niŋ a la harijewoo le naata. To support you doesn't mean that ko moolu naata place ɲinoolu la. People are looking at the interests of the government. But it's very disheartening. Very insult to the alliance partners. Maaɲaa meŋ be keriŋ, NPP. Kampa werentendoo meŋ be keriŋ. Kuma baa fo meŋ be keriŋ. Billahi tallahi, it's very disheartening. May Allah bless and protect the Gambia and President Barrow. Allahu Akbar.